no sé, me puedo equivocar, pero según yo, las parejas son equipo, no competencia, entonces no sé por qué tienen que pelear de quién es lo que yo digo, no puede haber una competencia de agotamiento. Pero hay mucha sí, a ver. O sea, el asunto de complacer, atender a tu novio, esposo, amante, lo que sea, no está en tu cabeza. El atender. ¿Tú eres mi pareja? No,